Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Iha Somália, aviaun ajuda COVID-19 monu no hamate ema na'in-neen. Ministru Transporte Somália, Mohamed Salad, informa ba Reuters katak aviaun ne'ebé transporta suprimentus atu uza ba luta kontra koronavírus monu iha Somália hodi rezulta ema na'in-neen mate, ne'ebé kompostu husi pilotu, ko-pilotu, enjeñeiru voo, no pilotu trainee, no na'in rua seluk servisu ba empreza aéreu. Governante ne'e rekuza fó komentáriu kona-ba kauza husi asidente ne'e, maibé delega ona ekipa investigasaun hodi deskobre motivu husi akontesimentu ne'e. Maske rejeita atu esplika kronolojia, maibé eis-ministru Defeza Abdurrasid Abdullah Mohamed haktuir ba Reuters katak aviaun ne'e monu tanba deskonfia hetan tiru. Eis-ministru Defeza ne'e hateten, tuir sasin balun iha aeroportu esplika, aviaun ne'e halo operasaun dahuluk atu tun ba aeroportu, maibé tenke semo sa'e fila fali tanba haree animál balun iha hela pista aeroportu, no lakleur rona tiru dala ida ba aviaun. Enkuantu tuir portavós Forsa Manutensaun Pás Uniaun Afrikana husi kontinjente Etiópia iha Baidoa no Bardale hateten, sira la iha koñesimentu ba asidente ne'e. Tuir publikasaun husi ajénsia notísia Somália hateten, aviaun ne'e pertense ba Africa Express Airways, ne'ebé transporta suprimentus hodi luta kontra koronavírus. Somália enfrenta hela ba grupu insurjénsia husi Al-Shabaab, ne'ebé liga ho Al-Qaeda, maske sidade Bardale iha rejiaun súl parte baía no kampu aéreu protejidu husi forsa Somália no forsa Etiópia. Relasiona asidente ne'e, grupu rebeldes Al-Shabaab rejeita halo komentáriu. OMS no UNICEF husu mantein programas vasina durante períodu pandemia hodi evita impaktu husi moras infesiozas. Organizasaun Mundiál Saúde no Fundu Nasoins Unidas ba Infánsia, ka UNICEF, subliña katak importante tebes ba governu nasionál sira atu mantein nafatin sira-nia planu vasinasaun hodi evita impaktu boot husi pandemia COVID-19. Iha komunikadu ne'e, organizasoens boot rua ne'e reitera katak mantein servisus imunizasaun rotina durante pandemia COVID-19 ne'e importante tebes, no fó hanoin fali situasaun atuál hanesan sinál ida katak moras infesiozas ne'e la koñese fronteira. OMS no UNICEF husu ba paízes ne'ebé vulneravel, independente husi nivel rikeza ka husi forsa sistema saúde, atu iha nesesidade urjente ba vasina COVID-19, hodi subliña papél sentrál imunizasaun ba protesaun vida no ekonomia. Perante situasaun pandemia atuál, OMS no UNICEF konsidera katak importánsia husi programas rotina imunizasaun nasionál importante tebes atu realiza duké nunka implementa. Tanba ne'e husu ba governantes hotu atu aproveita oportunidade ne'e hodi proteje ema husi moras ne'ebé iha ona nia vasina. Aleinde ne'e, apela mós katak fó protesaun ba labarik, adolexentes no adultus kontra moras ne'ebé bele prevene liuhusi vasinasaun, hanesan obrigasaun ida ba sustentabilidade sistema saúde. Organizasaun boot rua husi ONU ne'e konsidera mós katak, bainhira atu kombate pandemia COVID-19, ne'ebé kauza interrupsoens temporárias ba servisu imunizasaun, nasaun hotu presiza implementa planu ne'e ho lalais, bainhira situasaun iha ona estabilizasaun. Iha nota finál, OMS no UNICEF antesipa ona katak, bainhira eziste ona vasina ba COVID-19, nasaun hotu tenke preparadu hodi halo vasina ba grupu ne'ebé risku liu ba pandemia ne'e, hodi garante katak ema hotu bele asesu ba vasina, inklui marjinalizadu sira. Filipinas dekreta fin emisaun televizaun independente ABS-CBN. Autoridades Filipinas hasai ona orden ba rede televizaun independente ABS-CBN, ne'ebé sempre halo krítika hasoru governu no Prezidente Rodrigo Duterte, atu hapara definitivamente sira-nia atividade emisaun. Komisaun Nasionál Telekomunikasoens hasai orden ba Korporasaun ABS-CBN hodi termina ona sira-nia emisaun hafoin lisensa operasaun durante tinan 25, termina ona iha inísiu semana ne'e. Renovasaun lisensa transmisaun televiziva depende ba audisoens parlamentares, maibé sesaun ne'e adia tanba konfinamentu ba medidas kontra propagasaun pandemia koronavírus. Tuir komunikadu ba imprensa husi estasaun televizaun ne'e hateten, filipinus tokon ida resin sei la asesu ona ba fontes notísias no entretenimentu, bainhira ABS-CBN obrigadu tenke hapara ona sira-nia emisaun, maske públiku presiza tebes informasaun iha kontestu pandemia COVID-19. Elementus opozisaun akuza Prezidente Duterte interrompe liberdade espresaun ba estasaun média sira hanesan ABS-CBN, ne'ebé mantein sira-nia pozisoens krítikas liuhusi obra jornalístika, hanesan mós ho medida ne'ebé prezidente aplika forsa hodi kontra tráfiku drogas ne'ebé provoka ona ema rihun resin mate. Maibé autoridades governamentais nega katak enserramentu ba estasaun televizaun ne'e la'ós kestaun liberdade imprensa, maibé atu subliña katak sidadaun hotu tenke kumpre ba lei. Elementus parlamentu balun husu ba Komisaun Telekomunikasaun atu autoriza lisensa temporária ba ABS-CBN, maibé governu aviza katak empreza komunikasaun sosiál bele hala'o emisaun bainhira iha lisensa. Governu Filipinas mós akuza publikasaun dijitál Rappler viola Konstituisaun tanba fundus ba média ne'e mai husi estranjeiru. Autoridade Filipinas husu ba média ne'e atu hapara ona sira-nia publikasaun, enkuantu média Rappler nega akuzasaun sira-ne'e, no sira sei kontinua funsiona hodi transmite informasaun ba públiku. Empreza farmaséutika rua husi Estadus Unidus sei inisia vasina esperimentál kontra COVID-19 ba umanu. Empreza norte-amerikana Pfizer no BioNTech hahú administra dozes husi sira-nia vasina esperimentál kontra koronavírus, hodi nune'e bele halo teste ba umanu iha Estadus Unidus. Farmaséutika Estadus Unidus ne'ebé parseria ho Alemaña ne'e informa, bainhira vasina ne'e hatudu provas ne'ebé seguru no efikás, sira sei prepara hodi halo distribuisaun ho kuantidade boot iha Estadus Unidus to'o finál tinan ne'e. Empreza farmaséutika ne'e hein hela atu simu autorizasaun emerjénsia husi Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus iha inísiu fulan Outubru. Bainhira hetan ona aprovasaun, sei halo distribuisaun to'o dozes milhões 20 to'o finál tinan 2020, no iha tinan oin sei prodús dozes milhões 100. Empreza ne'e informa uzu teknolojia mRNA sintétiku bele permite katak vasina bele dezenvolve no prodús ho lalais liu duké vasina tradisionál sira. Vasina ne'ebé uza teknolojia RNA mensajeiru iha potensiál sai hanesan vasina dahuluk kontra vírus ne'ebé infeta ona ba ema millaun ida resin iha Estadus Unidus no hamate ona ema rihun 70 resin. Empreza ne'e hein katak dadus seguransa ba vasina ne'e sei disponibiliza finál fulan Maiu, no iha inísiu fulan Jullu sei alarga teste ba sites hotu iha Estadus Unidus, no esperansa katak bele rejista partisipantes rihun ualu resin. Bainhira estudu klíniku ne'e susesu, sei sai progresu ne'ebé lalais liu, ne'ebé sura husi estudu inisiál to'o aprovasaun regulatóriu, no komprimidu prosesu dezenvolvimentu ne'ebé jeralmente lori dékada ida hodi hetan vasina segura ba moras ruma. Atualmente, seidauk iha tratamentu ka vasina ne'ebé aprovadu ba koronavírus, maske iha ona medikamentu balun uza hodi fó tratamentu ba pasientes, liuliu husi autorizasaun uzu emerjensiál. Enkuantu empreza Moderna servisu hamutuk ho governu norte-amerikanu, uza hela teknolojia ne'ebé hanesan hodi dezenvolve vasina ba koronavírus, ne'ebé teste faze dahuluk husi kandidatu vasina ne'e hahú planejadu ba trimestre atuál. Tuir Sentru Dezenvolvimentu Vasina no Saúde Globál Universidade Maryland, ne'ebé partisipa iha estudu ne'e hateten, estudu inisiál ne'e ho objetivu hodi halo teste eskemas dozes ne'ebé diferente husi kandidatu vasina potensiál haat ba voluntáriu saudavel kuaze 360, ne'ebé fahe ba grupu rua, grupu ida mak kompostu joven liu, no ida seluk mak grupu idozu, no sei espande ba kada indivíduu. Hafoin peskizadór sira determina kompostu no eskema dozes sira ne'ebé efikás liu. BioNTech daudaun ne'e prodús hela vasina ba teste iha sira-nia instalasaun fabrikasaun europeias. Pfizer investiga hela nia dezenvolvimentu kapasidade fabrikasaun ba vasina, no prepara hela lokál iha Massachusetts, Michigan, Missouri no Béljika, hodi hahú sira-nia produsaun ba vasina ne'e. Empreza rua ne'e sei halo komersializasaun konjuntu ba vasina ne'e bainhira aprovadu. Papa Francisco husu kooperasaun sientífika internasionál, transparente no imparsiál, hodi deskobre vasina kontra COVID-19. Liuhusi diskursu domingu ne'ebé hala'o iha Biblioteka Papál, líder Igreja Katólika Mundiál ne'e hateten, atu deskobre vasina hodi kura koronavírus ne'e, presiza iha kooperasaun sientífika transparente no neutru. Santu Padre afirma bainhira hetan ona vasina ne'e, tenke espalla ba mundu hodi garante asesu universál ba teknolojia esensiál, atu permite kada ema hotu iha mundu bele simu tratamentu médiku nesesáriu ne'e. Ancora una volta vorrei esprimere la mia vicinanza agli ammalati di Covid-19. Dala ida tan hato'o ha'u-nia proximidade ba pasiente COVID-19, no ba sira ne'ebé dedika an hodi kuidadu sira hotu ho maneira oioin, liuliu ba sira ne'ebé sofre pandemia ne'e. Iha tempu hanesan, ha'u hakarak fó apoiu no insentiva kolaborasaun internasionál liuhusi inisiativa oioin hodi responde ho maneira adekuada no efikás ba krize grave ne'ebé ita hotu enfrenta hela. De faktu, ne'e importante tau hamutuk ita-nia kapasidade sientífika transparente no imparsiál hodi hetan vasina no tratamentu, no mós atu garante asesu universál ba teknolojias esensiais ne'ebé permite kada ema ne'ebé infetadu iha parte hotu iha mundu bele hetan tratamentu médiku nesesáriu. Per trovare vaccini e trattamenti e garantire l'accesso universale alle tecnologie essenziali che permettano ad ogni persona contagiata in ogni parte del mondo di ricevere le necessarie cure sanitarie. Pontífise mós enkoraja forma kooperasaun internasionál hotu ne'ebé lida ba krize no kombate vírus ne'ebé to'o ohin loron infeta ona ba ema tokon 3.5 no hamate ona ema liu 240.000 iha mundu tomak. Iha domingu ne'e Papa apoia proposta ida husi grupu interrelijiozu ne'ebé koñesidu hanesan Komité Superiór ba Fraternidade Umana, ne'ebé deside ona katak loron 14 fulan Maiu ne'e hanesan loron internasionál ba orasaun no jejún, hodi husu ba Maromak atu ajuda umanidade hodi kombate pandemia coronavírus. Organizasaun Mundiál Saúde husu unidade mundiál hodi halakon coronavírus foun. Relasiona ho pandemia COVID-19 ne'ebé espalla ona ba nasaun hotu iha mundu, hodi infeta no hamate ona ema barak, tanba ne'e OMS liuhusi Diretór Jerál Tedros Adhanom Ghebreyesus realiza konferénsia virtuál iha sede OMS Jenebra, hodi husu ba ema hotu iha mundu atu unidu hodi bele halakon coronavírus. But just as the number of new cases and deaths is declining in some countries, it's mounting. Maibé, hanesan númeru kazu foun no mate daudaun ne'e diminui iha nasaun balun no aumenta iha nasaun seluk. Tanba ne'e, eventu ne'ebé kompromisu ohin importante tebes. Vírus ne'e sei hamutuk nafatin ho ita ba tempu naruk. No ita tenke unidu atu dezenvolve no kompartilla ferramentas hodi derrota vírus refere. And we must come together to develop and share the tools to defeat it. Ezekutivu ne'e akresenta iha semana ne'e OMS sei lansa planu preparasaun no resposta estratéjiku atualizadu ne'ebé sei fornese atualizasaun nesesidades finansiamentu hodi apoiu planu nasionál no internasionál sira ba kombate vírus refere. In the weeks and months ahead, we will need much more. Iha semana no fulan oin, ita presiza atende liután ba demanda ekipamentus protesaun individuál, oksijéniu médiku no suprimentu esensiál sira seluk. Iha finál semana ne'e, OMS sei lansa sira-nia planu preparasaun no resposta estratéjiku ne'ebé atualizadu, ne'ebé sei fornese atualizasaun rekursu ne'ebé nesesáriu hodi apoiu resposta internasionál no planu asaun internasionál no nasionál to'o finál tinan 2020. To the end of 2020. Iha fatin hanesan, prinsipál espesialista emerjénsia OMS, Mike Ryan hateten, foin lalais OMS simu ona dadus ensaius klínikus ba ai-moruk remdesivir husi Gilead Sciences Inc., hodi hateten eziste ona sinál esperansa iha potensiál uzu medikamentu ba pasientes ho COVID-19. Enkuantu tuir dadus atualizadus iha loron 5 fulan ne'e, númeru mortál iha nivel globál hamutuk 100.000 resin, no númeru infesaun hamutuk liu tokon 3.6, maibé ema liu tokon 1.1 mak rekupera ona. COVID-19 mak moras respiratória aguda ne'ebé transmitida husi coronavírus foun, ne'ebé deteta ba dahuluk iha finál fulan Dezembru tinan 2019, iha sidade Wuhan, sentru Xina. Vietnam deklara livre husi coronavírus. Autoridade vietnamita suspende ona kuarentena ba suku Ha Loi ne'ebé lokaliza iha rurál Hanoi, hafoin área ne'e izola durante loron 28. Serimónia ne'ebé realiza iha meia-noite kuarta-feira ne'e, autoridade anunsia katak domísilius ka uma-kain 2.700 ne'ebé ho nia populasaun 11.500 iha área ne'e livre ona husi coronavírus. Con Minh Tuan, vise-diretór husi Sentru Kontrolu Doensas hateten, ida-ne'e hanesan susesu boot ba Vietnam. Người dân đã thực hiện hết sức là Ema hotu halo ona prátika ba medidas prevensaun ne'e ho di'ak. Rezultadu hatudu klaru. Só iha de'it kazus pozitivus ne'ebé detetadu hamutuk 13. To'o agora seidauk iha kazus infetadus foun. Ida-ne'e hanesan susesu boot. Đây là một cái thành công hết sức là lớn lao. Moradores 100 resin iha área ne'e sai ba luron hodi hananu, aplauzu no lori bandeira nasionál hodi komemora hanesan vitória no libertasaun kontra surtu COVID-19. Em rất chi là vui sướng, cảm ơn Đảng, Chính phủ và Ami hotu haksolok, komunidade iha aldeia distritu Mê Linh sente haksolok tebes. Ami kuarentena kuaze fulan ida, loron 28 ne'e la'ós tempu ne'ebé badak. Maski ami-nia ai-funan hotu rahun, maibé ami kontente tanba livre ona husi surtu COVID-19. Huyện đã chung tay giúp đỡ chiến thắng đại dịch Covid này. Maski país ne'e taka ona kuarentena, maibé autoridade Vietnam identifika katak suku Haloi, ne'ebé konsidera hanesan área kultivu florál no vegetál, kuaze kilómetru 20 husi sentru Hanoi, sei iha hela risku boot ba vírus mortál ne'e. Tanba ne'e husu ba moradores atu limita movimentu, pratika distansiamentu sosiál no abitua uza máskara to'o loron 11 fulan ne'e. Maski Vietnam hola parte ba grupu nasaun kiak iha Sudeste Aziátiku, maibé sira-nia esforsu ba kontrola propagasaun koronavírus bem organizadu no hetan elojiu husi internasionál, tanba númeru infesaun ki'ik liu kompara ho nasaun viziñu. Vietnam rejista kazu koronavírus hamutuk 271 no la rejista númeru mortál. Sira-nia taxa infesaun komprovada ki'ik liu nasaun sira seluk iha rejiaun Sudeste Aziátiku, exetu Myanmar no Laos, tanba teste ba vírus ne'e limitadu. Sientistas australianus intensifika esforsu hodi dezenvolve vasina COVID-19. Ajénsia Nasionál Siénsia Austrália ne'ebé hola parte iha korrida globál hodi impede propagasaun COVID-19, halo hela teste vasina potensiál rua ba animál atu deskobre maneira segura no efikás hodi proteje ema husi vírus mortál ne'e. Commonwealth Scientific Industrial Research Organization uza animál hodi halo testa ba vasinál potensiál rua, ne'ebé ida husi Reinu Unidu no ida seluk husi Estadus Unidus Amérika. The cells in the lung of the ferret. Sélulas iha pulmaun furaun iha proteínas iha nia superfísie ne'ebé kuaze atu hanesan ho ema nian. Entaun parese vírus ne'e infeta ba ema nia pulmaun, infeta mós ba pulmaun furaun. Human lung also seem to infect the ferret lung. Nune'e mós Rob Grenfell, diretór saúde husi institutu ne'e hateten, teste ne'e feito ho injesaun no mós ho spray nazál, enkuantu sira seluk só iha de'it injesaun direta. Eziste emerjénsia boot atu deskobre ona vasina ba COVID-19, tanba vírus ne'e espalla lalais tebes ba mundu hodi hamate ona ema rihun ba rihun. Iha ona ai-moruk baluk ne'ebé halo ona testes klínikus ba ema ne'ebé kontroladu. Bainhira sientista sira deskobre ona vasina ne'ebé seguru no efikás, dezafiu tuirmai mak oinsá ai-moruk ne'e sufisiente ba ema hotu hodi proteje mundu ne'e ho adekuadu. OMS sauda utilizasaun ai-moruk tradisionál hodi kura COVID-19. OMS rekoñese benefísiu husi utilizasaun forma ai-moruk tradisionál, partikularmente iha Áfrika, ne'ebé utiliza ai-moruk hirak-ne'e hodi buka terapia ba kombate COVID-19, bainhira komprovadu klinikamente. Iha komunikadu ba imprensa, OMS rekoñese medisina tradisionál komplementár no sai hanesan alternativu tanba iha benefísiu boot ba populasaun. Ajénsia ONU ne'e afirma medisina tradisionál iha Áfrika iha ona istória naruk, iha ne'ebé pratikantes dezempeña papél fundamentál no kuidadu ba populasaun. Iha dokumentu ne'e OMS aborda kazu espesífiku artemisia, ka planta ne'ebé kontinua utiliza produtu ne'ebé dezenvolvidu iha Madagaskar. Prezidente Madagaskar, Andry Rajoelina, garante katak ai-moruk tradisionál ne'e bele proteje no kura COVID-19. OMS defende katak kontinente afrikanu merese uza medikamentu tradisionál ne'e, maske terapia ne'e mai husi prátika tradisionais no kulturais, maibé ida-ne'e fundamentál tebes hodi estabelese nia efikásia no seguransa liuhusi teste klíniku ne'ebé rigorozu. Iha sentidu ne'e, ajénsia ONU hateten, hala'o ona servisu ho nasaun sira iha Áfrika iha últimu tinan 20 hodi fornese rekursu finanseiru no apoiu tékniku atu asegura dezenvolvimentu medisina ka ai-moruk tradisionál ho seguru no efikás. OMS apoiu testes klínikus hodi fó espasu ba nasaun 14 atu emite sira-nia autorizasaun ba komersializasaun produtus medisina tradisionál 89 ne'ebé kumpre ona rekizitus nasionál no internasionál. Husi ai-moruk hirak-ne'e iha 43 mak tama ona ba listas medikamentus esensiál iha eskala nasionál. Medisina tradisionál ne'e utiliza mós hodi halo tratamentu ba pasiente sira ho infesaun ba HIV/SIDA no diabetes, inklui moras seluk. Estatístika pandemia iha kontinente Áfrika hatudu katak númeru mortál COVID-19 hamutuk rihun ida resin no númeru kazu infesoens rihun 40 resin ne'ebé rejistadu iha nasaun 53. Estadus Unidus Amérika konsidera ai-moruk remdesivir efikás hodi kura koronavírus. Governu norte-amerikanu anunsia ona katak medikamentu ne'ebé prodús husi empreza bioteknolojia Gilead Sciences efetivu tebes ba kura moras koronavírus. ai-moruk remdesivir ne'e bele redús durasaun sintomas husi loron 15 ba loron 11. Esplikasaun detalles ba ai-moruk ne'e seidauk publikadu, maibé espesialista saúde konsidera ai-moruk ne'e sei hatudu rezultadu fantástiku no iha poténsia hodi salva vida. Molok ne'e remdesivir maka ai-moruk ne'ebé uza hodi kontra ébola, tanba nia hanesan antivirál ne'ebé funsiona hodi ataka enzimas ne'ebé vírus sira presiza hodi halo replikasaun. Tuir rezultadu ensaius klínikus ne'ebé konduzidu husi Institutu Nasionál Alerjia Doensas Infesiozas Estadus Unidus hateten, kuaze 50% husi pasientes ne'ebé trata ho remdesivir uza dozes ba loron lima bele alta husi ospitál durante semana rua. Nune'e mós tuir Doutór Anthony Fauci, diretór Institutu Nasionál Alerjia no Doensas Infesiozas, ne'ebé halo estudu ba ai-moruk ne'e hasoru malu ho Donald Trump iha Kaza Branka hateten, rezultadu husi ensaius klínikus hatudu ai-moruk ne'e iha efeitu pozitivu bainhira halo tratamentu koronavírus. Tuir konsultór saúde Kaza Branka ne'e katak, ai-moruk remdesivir bele blokeia vírus, no ida-ne'e hanesan esperansa ida ba amerikanus katak sira iha ona kapasidade hodi halo tratamentu ba vírus mortál ne'e. Doutór Anthony Fauci hateten, estudu ne'e envolve husi pasientes 1000, hodi halo komparasaun entre pasientes ne'ebé simu tratamentu ho ai-moruk remdesivir ho pasientes ne'ebé simu kuidadu suporte ho plasebo. Pasientes ne'ebé simu ai-moruk remdesivir sei rekupera iha loron 11, enkuantu sira ne'ebé simu plasebo sei rekupera iha loron 15. Maibé seidauk klaru oinsá efeitu medikamentu ne'e ba morte uzuáriu, tanba taxa mortalidade husi ema sira ne'ebé simu antivirál ne'e hamutuk 8%. Nune'e mós kona-ba efeitus kolaterais seidauk iha esplikasaun, no ai-moruk ne'e bele funsiona ba pasientes jovens ka idozus mós parte kompetente seidauk responde. Enkuantu tuir Michael Felberbaum, nu'udar konsultór seniór husi Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus hateten, sira halo hela diskusaun ho empreza Gilead hodi disponibiliza remdesivir ne'e ho lalais hodi fornese ba pasientes COVID-19. Iha sorin seluk, Profesór Peter Horby husi Universidade Oxford ne'ebé halo mós teste ba COVID-19 hateten, ida-ne'e hanesan notísia di'ak, maibé nia enfatiza katak presiza halo peskiza kle'an liután kona-ba medikamentu ne'e molok halo tratamentu ba pasientes COVID-19. Empreza Gilead divulga komunikadu ba imprensa hateten, tuir rezultadu teste klínikus ne'ebé lidera husi Institutu Nasionál Alerjia no Doensas Infesiozas hatudu katak, ai-moruk esperimentál remdesivir ne'e ajuda pasientes rekupera ho lalais kompara ho pasientes sira ne'ebé simu tratamentu padraun. Rezultadu ne'e indika katak ai-moruk ne'e bele sai hanesan tratamentu dahuluk ne'ebé efikás liu ba koronavírus. Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus fó ona luz verde ba empreza ne'e atu prodús lalais ai-moruk ne'e hodi distribui ba ospitál hotu iha nasaun ne'e hodi halo tratamentu ba pasientes COVID-19. Empreza ne'e mós kompromete ona atu fó doasaun ai-moruk ne'e tokon 1.5 hodi ajuda pasientes. Órgaun Estadus Unidus Amérika aprova medikamentu remdesivir hodi trata COVID-19. Iha fin de semana ne'e, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump hateten, Administrasaun Alimentus no Medikamentus halo ona aprovasaun hodi autoriza empreza Gilead Sciences uza emerjensiál ba sira-nia ai-moruk antivirál esperimentál remdesivir hodi halo tratamentu ba pasientes ne'ebé sofre ba COVID-19. Trump hato'o kestaun ne'e bainhira halo enkontru ho ezekutivu xefe Gilead iha Salaun Ovál Kaza Branka. I'm pleased to announce that Gilead now has an EUA from the FDA for remdesivir. Ha'u haksolok hodi anunsia katak agora Gilead hetan ona autorizasaun uzu emerjénsia husi Administrasaun Medikamentu no Alimentu ba remdesivir, no ita hatene saida mak ida-ne'e, tanba ida-ne'e hanesan buat ne'ebé manas loos iha média no jornál. Ne'e tratamentu ne'ebé importante ba pasientes ne'ebé ospitalizadus tanba koronavírus. Ha'u ko'alia ona Doutór Fauci no ha'u mós ko'alia ona ho Deborah kona-ba kestaun ne'e. Ida-ne'e situasaun ne'ebé promissora tebes. I spoke with Dr. Khan and Dr. Fauci. I spoke with Deborah about it, and it's really a very promising situation. Iha fatin hanesan, ezekutivu xefe Gilead, Daniel O'Day, konsidera medidas ne'e hanesan pasu importante dahuluk, tanba ne'e empreza sei fó doasaun medikamentus ne'e garrafas tokon ida ho balu, hodi ajuda pasientes. We want to make sure nothing gets in the way of these patients getting the medicine. Ami hakarak garante katak sei la iha ema ida mak atu impede pasiente sira simu medikamentu. Tanba ne'e ami deside katak sei fó doasaun remdesivir kuaze garrafa tokon 1.5. That can benefit from this medicine today that are hospitalized, and we don't want any time to waste for that. Atu garante funsionamentu ba servisu ne'e, empreza Gilead sei koopera ho governu norte-amerikanu hodi determina mellór forma nune'e bele distribui ona ai-moruk ne'e ba Estadus Unidus. Aleinde ne'e, sei servisu hamutuk mós ho Ajénsia Federál Jerensiamentu Emerjénsias no parte governu hodi lori ai-moruk ne'e ba pasiente sira ne'ebé ho nesesidade urjente. Estadus Unidus afirma vasina kontra COVID-19 sei disponivel iha finál tinan 2020. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, durante emisaun espesiál iha kanál televizaun Fox News, ne'ebé emite husi Lincoln Memorial iha Washington, hodi presta omenajen ba Prezidente Estadus Unidus ba dala 16, Abraham Lincoln. Kestiona kona-ba reasaun Washington nian bainhira nasaun seluk deskobre uluk vasina ruma antes Estadus Unidus, Trump hateten ida-ne'e la problema, importante mak vasina ne'e bele funsiona. Tuir dadus ne'ebé divulga husi Institutu Ijiene no Medisina Tropikál Londres hateten, projetu vasina kontra COVID-19 100 iha mundu iha hela prosesu, inklui projetu vasina 10 mak iha ona faze ensaius klínikus. Estadus Unidus mak nasaun ne'ebé ho kazu infesaun COVID-19 no númeru mortál barak liu iha mundu. Númeru mortál iha nivel globál hamutuk 200.000 resin, no númeru infesaun hamutuk tokon tolu resin, maibé ema liu tokon 1.1 mak rekupera ona husi moras pneumonia ne'e. Organizasaun Mundiál Saúde preokupa impaktu COVID-19 ba nasaun sira ne'ebé sistema saúde sei fraku. Preokupasaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, durante briefing iha sede OMS Jenebra. OMS akresenta pandemia COVID-19 klaru katak sai hanesan emerjénsia saúde globál, no hanesan preokupasaun partikulár ida, tanba espalla amplamente ba nasaun sira ne'ebé ho sistema saúde fraku. The COVID-19 crisis has illustrated that even the most sophisticated health systems Krize COVID-19 ilustra ona katak maske sistema saúde ne'ebé sofistikadu liu mós luta hodi kombate pandemia refere. OMS iha preokupasaun boot ho potensiál impaktu ne'ebé provoka husi vírus ne'e, bainhira sei kontinua aselera ba nasaun sira ne'ebé ho sira-nia sistema saúde ne'ebé fraku liu. Has grave concerns about the potential impact the virus could have as it starts to accelerate in countries with weaker health systems. Tuir Xefe Ezekutivu OMS ne'e katak pandemia kontinua sai emerjénsia saúde públika no kontinua sai interese internasionál. Tedros akresenta, OMS kontinua servisu hamutuk ho nasaun no parseiru sira hodi permite viajen esensiál ne'ebé nesesária hodi resposta ba pandemia, asisténsia umanitária no operasaun karga, inklui atu retoma gradualmente viajen pasajeiru normál. Iha fatin hanesan, Xefe Emerjénsia OMS, Michael Ryan, hateten, maske OMS rekoñese nasaun balun ne'ebé foin hahú atu konsidera medidas blokeiu, maibé importante mak sira kontinua buka posivel saltu infesaun, no kontinua prontu atu koloka fila fali medidas balun ba nia fatin bainhira nesesáriu. To capture the deaths that are occurring from COVID-19. Uniaun Europeia realiza konferénsia globál hodi halibur fundus nune'e bele aselera vasina, diagnóstika no tratamentu ba COVID-19. Líder mundiál sira realiza konferénsia internasionál hodi akumula osan pelumenus dólares bilhões 8.2 hodi bá halo peskiza kona-ba posibilidade ba vasina no tratamentu ba COVID-19. We need to develop, produce and deploy them to every single corner of the world. Ita presiza dezenvolve, prodús no implementa vasinas ba iha kantu hotu iha mundu. No ita tenke garante katak sira disponiveis no asesiveis ba ema hotu. Ho nune'e mak ita hotu-hotu tenke dezempeña ba finansiamentu ba empreendimentu ne'ebé verdadeiramente globál. Portantu, ita-nia objetivu primeiru maka akumula kuantia inisiál ida husi dólares bilhões 8, agora ne'e finansiamentu ne'ebé nesesáriu hodi aselera servisu iha vasina, diagnóstiku no tratamentus. That is needed right now to ramp up work on vaccines, diagnostics and treatments. Konferénsia ne'ebé organizadu husi Komisaun Europeia ne'e konta ho prezensa husi nasaun sira ne'ebé la pertense ba organizasaun Uniaun Europeia, hanesan Grã-Bretaña, Noruega, Japaun, Kanadá no Arábia Saudita, hodi akumula fundus durante semana ida ka to'o fulan ida nia laran, bazeia ba esforsu husi Banku Mundiál, Fundasaun Bill no Melinda Gates no ema riku sira. Prezidente Komisaun Europeia Ursula von der Leyen hateten, Uniaun Europeia promete sei apoia dólares billaun ida resin. Nune'e mós, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, husu atu iha kualkér tratamentu ne'ebé dezenvolvidu bele disponivel ba ema hotu, maibé OMS hateten katak ida-ne'e sei sai hanesan dezafiu ida. Austrália ho Nova Zelándia diskute viajen internasionál hodi loke fali liña fronteira, nune'e bele rekupera ekonomia. Governu Federál Austrália hateten, reuniaun nasionál gabinete koronavírus ne'ebé envolve husi Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, diskute kona-ba reabertura viajens internasionais. Primeiru-Ministru Austrália, Scott Morrison, iha nia diskursu hateten, reabertura rota viajen sai hanesan grande impulsu ba nasaun rua, tanba restrisoens distansiamentu sosiál rigorozu afeta gravemente ba ekonomia. The Prime Minister and I have been now for several weeks been talking about a safe travel zone between Australia and New Zealand. Primeira-Ministra ho ha'u halo ona diskusaun iha semana hirak nia laran kona-ba zona viajen segura entre Austrália no Nova Zelándia. Sei presiza tan tempu, maibé importante mak atu sinaliza ida-ne'e, tanba hola parte ba ida-ne'e. Iha momentu ruma, Austrália ho Nova Zelándia sei halo koneksaun ho mundu tomak no nafatin ne'ebé loos atu hahú fali ida-ne'e mak Austrália ho Nova Zelándia. Proper review, an independent review which looks into the sources of these things in a transparent way so we can learn the lessons. Nune'e mós tuir Ministru Finansas Austrália, Josh Frydenberg, hateten, reabertura negósius hanesan prinsipál prioridade. Governante ne'e halo kálkulu katak kuaze dólares bilhões 2.5 lakon kada semana ba atividade ekonómika, bainhira restrisaun ne'e sei kontinua permanese iha vigór. Iha sorin seluk, Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, liuhusi konferénsia imprensa iha Wellington hateten, enkontru ne'e atu diskute kona-ba implementasaun zona segura viajen, ne'ebé sei permite rezidentes halo viajen entre país rua sein kuarentena obrigatóriu. Tuir dadus atualizadu husi Worldometer, iha kuarta-feira ne'e relata katak Austrália rejista kazu infesaun koronavírus hamutuk 6875, mate 97, rekupera 5975. Enkuantu Nova Zelándia rejista kazu konfirmadu hamutuk 1488, mate 21 no rekupera 1316. Organizasaun Mundiál Saúde konsidera COVID-19 ne'ebé detetadu iha Xina sirkuladu antes ona iha Fransa. Organizasaun Mundiál Saúde konsidera koronavírus foun ne'ebé detetadu iha Xina, iha sidade Wuhan, provínsia Hubei, Xina sentrál, iha fulan Dezembru ne'e, sirkuladu mós iha Fransa iha fulan ne'ebé hanesan. Estudu médiku ida ne'ebé divulgadu iha semana ne'e indika katak kazu suspeitu dahuluk iha Fransa dala ruma detetadu iha Paris iha loron 27 fulan Dezembru, ho referénsia posivel pasiente pozitivu ida ne'ebé analizadu iha Ospitál Jean Verdier, arredór Paris, loron haat antes Xina komunika ba OMS katak sira deteta koronavírus foun ne'e. Mane ne'ebé testadu pozitivu posteriormente la hala'o viajen iha data refere, nia moras durante loron 15 no kontájiu ba nia oan na'in-rua, maibé la da'et ba nia kaben ne'ebé deskonfia katak ida-ne'e funsionáriu ikan supermerkadu ho kliente Xina ne'ebé sai pasiente asintomátika no foku orijinál kontájiu iha família. Nune'e mós estudu efeitu iha Estadus Unidus Amérika indika katak pasiente dahuluk husi COVID-19 kontaminadu iha finál tinan 2019 iha mós nasaun refere. To'o agora kazu ofisiál dahuluk rejistadu fora husi Xina iha loron 13 fulan Janeiru no lokalizasaun iha Tailándia. Diretora Departamentu Doensa Emerjente OMS, Maria Van Kerkhove, hateten presiza tan informasaun no sira halo observasaun istorikál klíniku, maibé bele iha kazu balun iha Fransa molok data anteriór. Rejeita hodi halo espekulasaun barak, responsavel OMS indika katak kazu dahuluk iha Wuhan, sidade xineza ne'ebé identifika hanesan episentru pandemia, ne'ebé detetadu iha loron 1 fulan Dezembru, no posibilidade iha ema ruma hala'o viajen husi fatin ne'e ba fatin seluk. Diretór OMS ba Emerjénsia Sanitária Mike Ryan subliña iha konferénsia imprensa katak kazu izoladu hanesan Fransa imposivel la halo alarme, tanba sira la deteta ba ema ho simultáneu hanesan akontese iha Wuhan. Iha Fransa, vítima mortál ultrapasa 20.000 resin dezde inísiu pandemia, no númeru infesaun hamutuk 100.000 resin. Iha nasaun lima ne'ebé mak atinjidu liu iha mundu hanesan Estadus Unidus Amérika, Reinu Unidu, Itália no España. Enkuantu númeru mortál iha nivel mundiál hamutuk 200.000 resin, no númeru infesaun hamutuk liu tokon 3,8, maibé iha ema tokon ida resin mak rekupera ona. Organizasaun Mundiál Saúde alerta katak sei iha tan lockdown foun bainhira tranzisaun ne'e la administra ho kuidadu. Alerta ne'e hato'o husi xefe Organizasaun Mundiál Saúde Tedros Adhanom Ghebreyesus durante briefing virtuál iha Jenebra. Diretór Jerál OMS akresenta alerta kona-ba risku retorna ba konfinamentu, bainhira nasaun emerjente iha restrisaun pandemia la administra tranzisaun ho kuidadu. Ezekutivu ne'e alista medidas sira ne'ebé nesesáriu antes nasaun sira foti medidas destinadas hodi kontrola propagasaun moras respiratória COVID-19, hanesan kontrolu, vijilánsia no preparasaun sistema saúde. Durante briefing virtuál ne'e, Tedros Adhanom enfatiza mós agora nesesidade hodi halo investimentu iha sistema saúde hodi salva vida iha futuru. Enkuantu númeru mortál iha nivel mundiál hamutuk rihun 900 resin, no númeru infesaun hamutuk liu tokon 3,8, maibé iha ema tokon ida resin mak rekupera ona. Estadus Unidus haruka ventiladores ba Méxiku hodi ajuda kombate COVID-19. Governu norte-amerikanu haruka ona aviaun ida ba Méxiku ne'ebé nakonu ho ventiladór hodi trata pasiente COVID-19. Apoiu ne'e hanesan parte ida husi akordu entre Prezidente Donald Trump ho Prezidente Méxiku Manuel López Obrador. El día de hoy tenemos aquí la muestra de lo que ha sido. Ohin ita iha ne'e ba sinál de apoiu husi Estadus Unidus. Prezidente Manuel López Obrador husu apoiu ho ventiladores, tanba ami iha ona sofrimentus médiku sira seluk. Iha ne'e ita iha ventiladores, maibé la'ós kualkér ventiladores. Ita iha ventiladores ne'ebé ho kualidade di'ak, ho folin baratu. Ami agradese ba Estadus Unidus, agradese tebes ba jestu hirak husi Prezidente Trump ho nia ekipa. Estamos profundamente agradecidos por este gesto del presidente Trump y de su equipo. Trump ho López Obrador halo ona konversa via telefone iha meadu fulan Abríl, hodi diskute pedidu préviu ida husi Méxiku, atu Estadus Unidus bele fa'an ventiladór milhares resin hodi ajuda tratamentu ba pasiente sira ne'ebé hetan moras COVID-19. López Obrador iha nia entrevista koletiva diária ne'ebé planeja atu vizita Estadus Unidus iha fulan Jullu, agradese ba Trump nia solidariedade. Méxiku deside sosa ekipamentu husi Estadus Unidus tanba númeru kazu infesoens COVID-19 aumenta ona ba 24.900 resin, no númeru mortál hamutuk 2.271. Grupu enfermeira iha Hospital Saint Joseph, Estadus Unidus, dansa hodi halakon stress. Grupu enfermeiras husi Hospital Saint Joseph dansa hodi halakon stress no tensaun, tanba durante tempu naruk atende pasientes koronavírus. Aleinde ne'e, enfermeiras hirak-ne'e dansa hodi komemora rekuperasaun pasientes Armando Mendoza, ne'ebé pasa loron 45 hodi luta kontra koronavírus iha ospitál ne'e. Mendoza simu aplauzus husi enfermeira no funsionáriu ospitál ne'ebé ajuda nia durante provasaun bainhira atu alta ona husi ospitál. Tindo de Maio mak múzika ne'ebé toka husi banda mariachi, hodi halo kontente enfermeira no pasientes infetadu sira. Kolómbia no Brazíl preokupa ho surtu koronavírus iha rejiaun Amazónika. Kazu koronavírus ne'ebé aumenta no espalla lalais tebes iha rejiaun Amazónika sai hanesan preokupasaun ida ba autoridade Brazíl no Kolómbia, tanba rejiaun ne'e falta infraestrutura hodi koloka komunidade indíjenas iha risku boot ba infesoens. Iha Brazíl, autoridade munisipál Manaus, Arthur Virgílio Neto, husu apoiu ba ativista ambientál Greta Thunberg atu ajuda kombate impaktus pandemia koronavírus iha Amazónia. Autoridade lokál husu ba ativista husi Suésia ne'e atu halibur fundus ba munisípiu Manaus hodi luta kontra COVID-19. I'm telling you that we are needing help. We have to save the lives of the protectors of the forest from coronavirus. We are in front of a disaster, something like barbarism. And I know all your influence. I know your capacity of feeling the feelings of other people. My people is suffering much. Tuir Autoridade Saúde Manaus hateten, aleinde númeru konfirmadus boot liu kompara ho sidade sira seluk, maibé infraestrutura saúde públika iha Manaus mós la adekuadu. Relasiona ho preokupasaun ne'e, Ministru Saúde Brazíl, Nelson Teich, hateten, la iha nesesidade atu harii tan ospitál foun hodi kombate pandemia koronavírus iha Manaus, mezmu ospitál iha sidade ne'e sobrekarregadus. Aleinde ne'e, autoridade Manaus obrigadu tenke hakoi vítima Covid-19 iha fatin ida de'it. Nune'e mós iha Amazónia, Kolómbia, Ministru Saúde tau liu konsentrasaun ba Departamentu Amazónia, tanba númeru infesoens ba abitantes aumenta signifikativamente. Hemos estado con las alertas bien. Ami halo vizita alerta, ami kontinua halo servisu iha terrenu. Halo vizita ba fatin oioin, hodi foti amostra husi pasiente suspeitus no sintomátikus ne'ebé to'o mai iha ospitál. Iha ne'ebá ami fó atensaun loos ba sira. Sintomáticos que llegan a los hospitales, dándoles allí la atención más adecuada. Ministru Saúde Kolómbia, Fernando Ruiz, hateten, iha loron hirak tuirmai, sei distribui materiál protesaun individuál no elementus ijiene hamutuk tonelada 1.2 ba Ospitál Letícia, tanba emerjénsia saúde. Manaus lokaliza iha sentru floresta amazónika, no sein dúvida, tanba área ne'e konsidera hanesan sidade ne'ebé antiga liu sidade hotu iha Brazíl, ne'ebé to'o agora konfirma ona kazu koronavírus hamutuk 1500.000, no hamate ona ema 7000. Bruxelas loke prosesu infrasaun kontra Polónia, tanba viola direitu Uniaun Europeia. Commission launched an infringement procedure against Poland. Komisaun Europeia loke ona prosesu infrasaun hasoru Polónia, tanba viola direitu komunitáriu nian, liuliu kona-ba lei husi sistema judisiáriu. Komisaun konsidera katak Varsóvia kompromete ho independénsia judisiál husi juízes polakus. Tuir komunikadu ba imprensa husi ezekutivu komunitáriu hateten, komisaun lansa ona prosesu infrasaun ne'e hodi haruka ona karta notifikasaun ba Polónia atu kumpre lei foun kona-ba sistema judisiáriu loron 20 fulan Dezembru tinan 2019, ne'ebé tama ona iha vigór iha loron 14 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir Komisaun Europeia katak lei foun kona-ba sistema judisiáriu ne'e kompromete independénsia judisiál juízes polakus no inkompativel ho prinsípius direitus komunitáriu. Of our single market and our area of freedom, security. Migrantes Venezuela na'in-tolu mate tanba hetan asidente iha dalan hafoin fila husi Peru. Sidadaun Venezuela na'in-tolu mate no na'in-lima kanek tanba hetan xoke husi kamioneta ida bainhira sira la'o ain husi norte Peru atu fila ba rai moris fatin. Migrantes na'in-tolu ne'e mate bainhira deskansa hela iha estrada ninin tanba kole. Migrantes rihun resin husi Venezuela halai ba nasaun viziñu tanba krize ekonómika no la iha kampu traballu hodi selu nesesidade báziku. Aleinde ne'e, traballadór barak informa katak sira-nia rendimentu diáriu menus relasiona ho blokeiu pandemia koronavírus. Tuir dadus ofisiál, sidadaun Venezuela 860.000 resin mak hela iha Peru, no halo nasaun andean ne'e hanesan nasaun destinu daruak husi migrantes Venezuela hafoin Kolómbia. Nune'e mós tuir deklarasaun husi Ministru Saúde iha sesta semana ne'e, kazu konfirmadu Covid-19 iha Peru hamutuk 40.500 resin, no númeru mortál hamutuk 1.124. Autoridade Venezuela detein sidadaun Estadus Unidus na'in-rua tanba deskonfia atu halo asasinatu ba Prezidente Nicolás Maduro. Autoridade Venezuela detein amerikanus Airan Berry no Luke Denman tanba servisu hamutuk ho veteranu militár amerikanu Goudreau tenta atu realiza atake militár iha Venezuela. Husi atake falladu ne'e rezulta ema na'in-ualu mate. Iha diskursu ne'ebé publika husi televizaun estatál, Prezidente Venezuela Nicolás Maduro hateten, autoridade seguransa detein mós ema na'in 13 ne'ebé konsidera nu'udar terrorista ne'ebé simu orden husi Estadus Unidus hodi infiltra ba Venezuela liuhusi tasi Karibe. Durante diskursu ne'e, Maduro hatudu pasaporte Estadus Unidus no kartaun identifikasaun balun ne'ebé pertense ba Airan Berry no Luke Denman. Maduro akresenta, autoridade Venezuela deskobre uluk planu ne'e antes sidadaun amerikanus na'in-rua ne'e halo sira-nia ezekusaun. En esta incursión, los estadounidenses Iha atake ne'e kaptura Airan Berry nu'udar mersenáriu profisionál Estadus Unidus no deklara an nu'udar membru seguransa Donald Trump. No mós Luke Alexander Denman nu'udar mós membru seguransa Donald Trump. Mike Pompeo tau konfiansa ba atake ne'e no hanoin katak husi atake ne'e bele termina ona revolusaun, termina konstituisaun atu hamonu governu no atu halo asasinatu mai ha'u. Maromak sei salva no proteje ita. Al gobierno. gobierno, me asesinaban a mí. Dios nos libre y nos protege. Nune'e mós Godrião ne'ebé identifikadu nu'udar organizadór invazaun informa ba Reuters via telefone rekoñese sidadaun amerikanus na'in-rua ne'ebé kaptura husi autoridade seguransa Venezuela envolve duni iha tentativa atake ne'e. Maibé Departamentu Estadu norte-amerikanu rejeita halo komentáriu imediatu kona-ba detensaun ba nia sidadaun, nune'e mós autoridade Estadus Unidus nega envolve iha invazaun ne'e. Aleinde ne'e, líder opozisaun Juan Guaidó duvida ho deklarasaun husi governu kona-ba akontesimentu ne'e, maibé akuza Maduro tenta atu muda ema nia hanoin kona-ba aktus violénsia ne'ebé akontese iha prizaun hodi rezulta prizioneiru barak mate, inklui krime entre ganges ne'ebé akontese iha Caracas. Ita kontinua notísia desportiva. Jogadór AC Milan tuir teste jerál iha ospitál, enkuantu Juventus hahú treina individuál. Jogadór AC Milan iha loron 5 maiu ne'e to'o iha ospitál hodi tuir ezame médiku jerál, enkuantu estrela Juventus fila ba sentru treinamentu hafoin fulan rua iha de'it rezidénsia, wainhira Itália suspende ona sira-nia medida rigorozu balun kona-ba blokeiu. Governu Itália permite ona jogadór sira bele fila ba kampu treinamentu, maibé tenke kumpre protokolu distansiamentu sosiál. Teste médiku jerál ba jogadór AC Milan ne'e realiza iha Ospitál Klínika La Madonnina iha Milan, molok fila ba kampu treinamentu. Estrela Juventus sira inklui Miralem Pjanic no Leonardo Bonucci uza máskara wainhira hakat ba sentru treinamentu klube iha Turin. Federasaun Futeból Italiana, FIGC, no Liga Serie A antes ne'e deklara hakarak konklui jogu temporada, maski governu italianu seidauk deside fó lisensa atu kontinua. Jogu Serie A Itália suspende ona dezde loron 9 marsu liubá tanba COVID-19. Klube Futeból Brazil tenta reinisia treinamentu iha meiu pandemia COVID-19. Klube Futeból Brazil balun iha tersa semana ne'e hahú fila fali ba sira-nia atividade treinamentu no kontinua prátika distansiamentu sosiál, inklui halo teste ba jogadór no funsionáriu kona-ba koronavírus foun. Iha sidade Porto Alegre, Klube Futeból Internacional no Grêmio fasilita sira-nia instalasaun treinu ba númeru limitadu funsionáriu no jogadór halo treinamentu. Maibé mídia lokál informa, iha Rio de Janeiro, klube famozu Flamengo seidauk reinisia treinamentu, hafoin funsionáriu na'in-ualu iha teste pozitivu ba COVID-19 iha tersa ne'e. Brazil suspende ona eventu futeból iha meadus marsu liubá tanba COVID-19. País ne'e rejista ona kazu koronavírus foun barak liu iha nasaun hotu iha Amérika Latina. Kazu konfirmadu ba COVID iha Brazil to'o momentu ne'e hamutuk 126.611, no mate 8.588. Fábio aprezenta trukes estraordináriu iha eskritóriu durante lockdown. Motosiklista Red Bull Fábio Wibmer konsege aprezenta trukes balu ne'ebé maravillozu iha eskritóriu servisu hodi anima kompañia kolega sira iha kuartu. Durante blokadu iha Innsbruck, Áustria, Wibmer idade 24 eskapa aborresimentu no susesu, halo movimentu ne'ebé envolve mákina fase roupa, uza ninia bisikleta hodi tiru tama bola ba rede basket ne'ebé parese imposivel. Wibmer mós susesu halo saltu husi janela primeiru andár, no movimenta ho kuidadozamente liuhusi meza ne'ebé nakonu ho hahán sein iha interrupsaun. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.